Samoa ala whaimai ai whanunga le lei o le nei Taeao fou se o tātou Tapua'iga i le atua. Amuia i lātou uma o e mātatau i le alii o e sawa vali i o nāla. Aua e te ai i mea ngalue ai o lima e ia te oe le manuia e ia te oe fo i le lelei. O le talo mo le nganga pa ia se o tātou wifo matalo. Le li ielo mātou tamā wa ala whaimai lau whanau i le nei Taeao fou se o mātou a watu le vi inga ma le whane tanga i lau fio. Pa ngā lea e whaiafua la mātou Tapua'iga pe a unoa ma le whaatasi mai o lo wanganga. Lea o mātou ole atu ai e alai lo wanganga pa ia. Se ia fio mai e papatisoina o mātou tangata angasala. Na ia o mātou whaia o le nei Tapua'iga i le moni ma le whaamauni. Mai ua tuai mea uma i le whaasirisirina o lo vi inga. Ona o lo suafa Yesu o mātou ole matalo tuai. Amen. O le whaitawina o le tusipaia, tusifilifilia mo i tātou le nei Taeao, le amawale le tusi a kenese ilo na mta upe tolus fulu, te whaitawina le whai upe luas fulu lima, se ia whaangata mai le whai upe luas fulu fitu. Kenese ilo na mta upe tolus fulu, whaitawina le whai upe luas fulu lima, se ia whaangata mai luas fulu fitu. Whaafonga mai au nisi o awhiong pa ia alo tātou wali. U whanau e Rasela o Iosefa, ona whai atu leo Iakopo i ala pana. Tu mai ia o au, ina ia o walu ilo unuu ma lo ulau ele ele. Tu mai ia o au awaa ma u whanau, sa au na ia te oe. A au walu, au wau e iloa la ungaluenga au na ia te oe. Ona whai mai leo la pana ia te ia. A whai e te alofa mai ia te au. Ia e nofo mai pea. A wau o umatua i loa o whamanuia mai au e lea lii ona o oe. Sang whamanuia te le mai lea tua ala li tātou whaitau. Whalongolongo pea ia na whionga pa ia. O ia tu mau atu pea ia te ia lona lava vi inga. Le ia o le whaabavau. O le launga li suafa mamadu o le atua le tamaa. Le alo ma le anganga pa ia. Le maua se matua o le launga i le tusin tātou whaitawina. Ke nese lo na mta upu e tolus fulu. Ai o te whaonga ina le whai upu e luas fulu fitu. O te toi whaitawina e whape. Ona whai mai lea o la pana ia te ia. A whai e te alofa ia te au. Ia e nofo mai pea. A wā o matua i loa o whaamanuia mai au e le lii o na o oe. Manatu au tu e whai mawhauwhaunga o le nei Taeao. Whapea, fui whaatasi i whaamanuyanga. Fui whaatasi i whaamanuyanga. Talitonu e le eise isi e le fi whai manuia. E ngā lulue, ma vevesi solo le nei ralolangi. Ona o le fia whai manuia o tangata. E mafua ona o tātou maua le manuia. Pe a sao fo i le ala fua tātou te muri tai ai. Pe ona manino mai le tusi o le whata oto e sifuru tolu. Alona fwai upo e lua sifuru. O le la tau te whewa i matangata poto. E poto lava ia. O lona winga a fui whaatasi tangata poto. E whaamanuia ina i le poto. A fui whaatasi matangata lelei. E whaamanuia ina i mea lelei. A fui whaatasi fo i matangata ngā lulue. E fia fo i e ngā lulue. I le isi i tū fo i. Whai mai le isi tala. A uo lava le ngā oi, ma le ngā oi. E i u lava ina ngā oi. O lona winga e a fia tātou uma i le si o manga. O tātou feola ma ngā lulue ai. E a mata mai lava i tonu o a inga. To tonu o whale whai ngā luenga.
mai se o mai masani o tātou mafuta whaatasi. O Iakopo, o se tangata o whaamanuianga. E wasa whaamanuia i ailon tamao isa ako. Ina ua whaamawai atu Iakopo ia la pana, ni tuangane o ron tina. Ua fia fo i malana whanau ilona a inga moni. Ta whaatonga la pana i le tamao lana awa. A whai e te alofa ia te au. Ia e nofo mai. A wā ua ou matua i loa, ua whaamanuia au, e le lii ona o oe. O le tala fo i le tama o Iosefa, ina ua avea ma se tasi e fui whaatasi ma le au ainga o Potifara. Na maua e le na ainga whaamanuianga e tele. E whaapea fo i le malo uma o Aikupito. Sa whaamanuia ma whaasauina mai le onge ma te laina. Ina ua avea Iosefa ma se tasi. La tau te fui whaatasi. O le kāle sia i Filipi o lewa o na ngā lulue, so tai ma fui whaatasi, ma le apostolo Paulo. I le whaasala la wina o le tala lei a Jesu Keriso. Sa lango ma fiso soani le kāle sia i le tausinga o le apostolo. I le itu tautupe, ma isi au wala whaalitino. Ai o le apostolo, na fiso soani ia Filipi le whangaina o lo lato wola whaaleanganga. O upu le apostolo ila na tusi ia Filipi, o te whaafitai atu i lo utua. I o umanatu uma ia te o tou. Ona o lo tou maa futa whaatasi i la le tala li lei. O le matango fia o nei whaamanuianga. Ona sa maua le apostolo mai le li o Jesu Keriso. Ma o le nei o whaasolo atu ina ua maua le au lotu i Filipi. Manatu o whaamanuianga na maua e la pana ia Iakopo. O whaamanuianga o Aikupito mai ia Iosefa. Whaapea ma whaamanuianga o Ekalesia inu ese mai le apostolo Paulo. Ua le ese lava lea ma whaamanuianga e tautala mai i mātua. O tai o ainga. Pei tai. Tō tele lava o i tātou le au whainga luenga. Fia e fui whaatasi ma uo pe a mānawa ngā luenga. Au i tonu le tele na male pelepe a isi ainga. Ina ua le whaatinoa le tiute o tātou mātua. Whaasafua atu manuia o le atua i le whanau. E ala i mawhtanga whale ainga. E tasi lea mafuanga o le tupu ai o whaafita auli i whanau. Ona ua le aise mawhtanga ma whanau. Le aini whai ngā lotu a fiafi. O le whaamoe lava o le fui whaatasi i whaamanianga. Ina ia whaasolo le manuia i tangata uma. A mata mai lava i tutonu o lo ainga. Tutonu o ofisa. Ia whaaso ai, whaamalo si au ia fionga pa ia ale ali. O la Jesu i lana whaatauto i le vine. O au nei o le vine, o la o tau. O le tu mau ia tea. Ma au ia te ia. O ia lava e fua tele mai. O le atua lava na whaatua na i ona mamalu. Malona siri ese. Ai na liu tino tangata e ala ilona alu pele o Jesu Keriso. Ina ia fui whaatasi matangata anga sala. Ina ia whaasoa atu iai manuia. E ala i le whaola tanga na ia saunia. Ina ia whaola ia te oe maa. O lona toi tū manu malo mai le oti ma le tūnga mau. O le ata fo i le nā o le tangata sa fui whaatasi ma Keriso. A o soi fua ma ola ai le neila lulangi le tū mau. Ia manuia tele ngā luenga le nei aso Samoa, o nao Jesu. Amen. O le atatou pese atu i le atua i lona vi inga se laus fulu lima le pese o le atatou pese.
tātou whaasanga atu ia tātou tālasanga, le tālo le whaafitai, whātou senga, maofo ina atu o tātou manao i leli, tātou wifo mattālo. Tutu mulawa o mātou loto i le nganga o le whaafitai, o wā ua e whangua Samoa i le nei Taeao, i le mātango fia o lau tausinga, tai nane o lau puipuinga o malutia ai le soifua ma le ola o tangata uma. Mātou whaafitai ta mai au me alofa foa i fua, e le ngata i le nei aso o e whaupopo i aso whaitau lia o lo mātou ola. Au le tele o lau ta mau a inga o mea ese. O le atu lasi o mātango fie o whaatauina mo le soifua ngā lulue o tangata. Ai a ngā luenga ma tō whinga o e wala uina ai. O mātou whaafitai le ia i lau tusipa ia, o whailawa lea mata i ala i lo mātou ola. E whaatonu tonu ma au hao la mātou wa mio, ina ia sanga tonu la mātou ola i whaamanuianga a lau o fio o e wholofola ina. Whaafitai le ngā luenga mana lo o nganga pa ia, o lo mātou whesoaso anisili i mea uma. Ngā lue mai ma whaafou mai lo mātou ola i le whaatuatua. Soasoani lo mātou vai ma le le ato atoa. Au mai a pēle wha moe ola ma le loto tele i o mātou tangata. Siri pēa i o mātou loto le anganga whaafitai. Ngā luenga o le whaolatanga na e saunia ma whaatino i lo lava suafa pa ia ia Iesu ke wiso. Sa atoa ina mai le soifua ma le ola e osi ai le taulanga o le tongi ola. Tu mau atu i lau fio le vi inga, le mamalu ma le pule siri ese. Nei se ia o i le whaavavau. Au mātou o lenga i lau fio le ali ie. Lo mātou whaatau waa ona lo mātou ola e anga salapea. Mātou te o atu e sa ili i lau whaamanga longa. Ia ui maangalo la mātou sala. E tusa ma le tele o mātou leanga. O mātou a leu ina ailo finangalo. Au i tu aso fo i mātou te anga wale ina ailo walofa tu noa. O atangi ailo mātou. Le wha maoni ma le uti o lo mātou walofa. E wha tino ai a mātou whi au ma ngā ruenga. Wha pale mai lo wanga le lei. Na ia ui maangalo la mātou sala. Na ia toi whanau fo wina ailo mātou wola. Whai ai mātou ma au auna le lei e tusa o lo finangalo alofa. Le tuae lo mātou ta mā. O ala usulo watu nuu, o lau whanau, i ala o whiau ma wha moenga o atofa ina o le nei aso. Tau tai mai e lau fio, e tonu ma le lei ai mea uma mātou te whai. Ma whaatino, a wā wha moenga uma o le nei aso. O mātou te talo le ali ie, e wha manuia isi o mātou watu nuu o Samoa. O tō whinga ma wala awina o whaiva ese o tāleni ma ngā waa. O le tangata malana o ngā lue ina. Ia fui whaatasi ma whaamanuianga lau fio i tiute. Ma taitai ngai to tonu o le malo. To tonu o e kāle sia ese. Ma tā ngā luenga ma whaalapo tonga. Pisi nisi ma kanpani. Ma so se ati nae o whaatinoina i ailo wanga le leilo mātou tua. Whamanuia lau fio e nai a mātou whanau tālu sia. Whia ngai ai mā o onga. Pui ma leo lo lātou wola i leusu atu ma le toe fo i mai. Whamanuia ta mā i nuu mā fio anga ta itasi. I leuta ma le tai. I so se mea o lo ngā lulue ma punu no wai. O mātou te talo le li ie. Ie malutia le soifua ma lo mātou wola i le nei aso. O ani mala mani pua ngā, e maise o taua ma whewesi a inga i malo te tele pe on whalongo ina i le nei vai tau. O nā o lau o fio lava le ali ie, mau ai le toa fi le mu, ma le mapusanga o tangata o sulfa. Whamanuia le ali ie li Tapua'iga nai ta māma tina mātua, o lo olo nofo i tonu o a inga. Tapua'iga le alo whaiva o lo watunu i le nei aso. Ia iai pea lo wanga le lei mau whaamanuianga.
O ai o whiangai ma ti ngā ma pua ngā o le ola nei. O mai o le tino pa i atu lo mana wha malo lo. E ala I tonga fitinga fo mai ma tau la sea. La vea ina ai lo lātou wola malo lo ina. Nisi fo I o whiangai ma wha anoanoanga o na mafitanga pele o te tala I le oti. Wha maise ma wha mawhana whana lo nganga mo I lātou. Wha manuia la ua fio. Le pulenga, le au whai ngā luenga, le ofisa whaasara lau. O le ala ata, le whakasa TV. O lo ngā lue ma puna nou. Wha iloa atu se whiau. O le tala le lei, le ngata I Samoa nei. E so se tafa o le nei laro lang. Wha manuia la ua fio ilo lātou so I fua wha o ngā ina I lau e kālesia. E ala ila lātou au nanga. Nisi nā o mātou mana o le li ie. Tasi ma le tele o manao lilo I le loto o le tangata lawai. E ofo ina atu whaatasi ia whaia pe iai lo lava fina ngalo alofa. Au a lava o la mātou whaatau anau. O le manuia ma le file mua oe le atua lo mātou tama. Le alofa tūnoa tele o Yesu ke riso le li I le whaola. Ma fitanga le mo tisia ma lo lava nganga pa ia. E lunga leo Samoa. A toa malunga o lau whanau whaatotua umai le laulangi. Nei se ia o I le whaavavau lau. Amen.